Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar. 8'de sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz uzman klinik psikolog Gizem Çelenk. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız? Sağ olun, çok teşekkürler. Bizlerleyiz. İlk soruyla hemen başlıyorum. Oyun terapisi nedir? Oyun terapisi çocuğun içsel dünyasını yansıttığımız bir süreçtir. Çocuk minyatür oyuncaklar aracılığıyla dış dünyayı oyununa yansıtır. Yaklaşık olarak 2 ile 10 yaş aralığındaki çocuklara uygulayabilmekteyiz. Oyun terapisinde terapist çocuğun ritmiyle uyumlanmakta. Diyelim ki çocuk çok heyecanlıysa biz de onunla beraber heyecanlanıyoruz. Eğer ki oyunda durağansa biz de onunla birlikte durağanlaşıyoruz. Buradaki süreçte aslında kıymetli olan şey şu, çocuğu sadece gözlemlemiyoruz, sadece çocukla oyun oynamıyoruz. Çocuğun yaptığı bütün süreçleri, eylemler, söylemler dahil olmak üzere bir yansıtma sürecinden faydalanıyoruz. Burada bir teknikle çalışıyoruz. Sessizlik süremiz sadece 30 saniye sürüyor. 30'ar saniyede bir, yani maksimum sessizlik süresiyle birlikte yansıtmalara devam ediyoruz. 45 dakika boyunca bu yansıtmalarla beraber çocukluk çağındaki problemleri çözümlemekteyiz. Şimdi bu konuyu biraz daha açmak istiyorum. Bir oyun terapisine çocuğun oynadığı oyunlardan, yaptığı resimlerden neler yaşadığını anlayabilir misiniz? Çocuğun oynadığı oyunlardan ve yaptığı resimlerden bir uzman olarak çıkarımda bulunmamız mümkün. Burada diyelim ki çocuk kendini resmediyor ve resmederken kol detayı vermiyor. Biz de burada aslında iletişimin bir sembolizasyonu diyoruz kollara. Eğer bunu yapmıyorsa dış dünyaya kapalı olduğunun bir göstergesi olarak yorumlayabilmekteyiz. Ailesini resmedebiliyor çocuk. Burada kağıdı kullanım biçimi, aileyi nereye resmetti, işte soldan sağa doğru biz yorumlarken diyelim ki ilk resmettiği kişi annesi ve sol tarafa yaptı ve oldukça da özen gösterdi. O zaman diyoruz ki evet, en değerli aile üyesi annesi. Annesiyle bir çatışma yaşamadığının bir göstergesi diyebiliyoruz. Burada kıymetli olan nokta şu, çocuğun gerçeğe yakın boyutlarla resmediyor olması. Yani eğer ki çok büyük ya da çok küçük resmediyorsa burada da bir problem olduğunu görebilmekteyiz. Aynı zamanda çocuğun kağıttaki o kalemi kullanım biçimi, işte çok eğer ki bastırarak yapıyorsa burada yine yersiz bir özgüvene gidebilmekteyiz. Silik yapıyorsa da özgüvenle ilgili bir probleme gidebiliyoruz. Peki ne zaman oyun terapisine gitmeliyiz? Oyun terapisine aslında çocuğun yaş grubuna bağlantılı olarak özelliklerini bir gözden geçirdikten sonra gidebiliriz. Mesela diyelim ki altı ıslatma problemi yaşıyor. Çocuk yaklaşık 3 yaşlarında ara ara geceleri altını ıslatıyor. Biz bu gibi durumlarda 5 yaşına kadar ara ara gece altı ıslatmalarını normal olarak kabul edebiliyoruz. Ama çocuk 5 yaşını geçti, hala gece ıslatmaları devam ediyorsa o zaman burada oyun terapisinden fayda görmekteyiz. Burada aslında biz terapiye ne zaman gitmeliyiz sorusunu da cevaplamak istiyorum. Gündelik hayatımızı sekteye uğratan problemlerde terapiye başvurmalıyız. Burada şiddet çok kıymetli. Diyelim ki ben evde de problem yaşıyorum ama sosyal bir ortama gittiğimde, diyelim ki bir oyun evine gittim, orada da problem yaşıyorum. Çocuğumda bir saldırganlık eğilimi var ya da paylaşımla ilgili bir problem varsa buralarda terapiden destek almalıyız. Peki öfke duygusu neden oluşur? Öfke ikincil bir duygudur. Birinci duygu altındaki dinamik aslında kaygı. Kaygı duygumuzun farkına varmadığımız için biz onu öfke olarak yansıtıyoruz. Dikkat eksikliği nedir? Dikkat eksikliği olan kişi nasıl bir yol izlemelidir? Dikkat eksikliği nörolojik bir bozukluktur, genetik aktarımı olan bir bozukluktur. Dikkat eksikliğine eşlik eden hiperaktivite, dürtüsellik ya da zaman yönetimiyle ilgili problemler olabilmekte. Öncelikli olarak çeşitli testlerden fayda görmekteyiz burada. Bu testlerin sonucuna göre de dikkat eksikliğine eğer ki dürtüsellik, hiperaktivite ve zaman yönetimi eşlik ediyorsa bununla ilgili programlar var. Bu programlarla yol alınmalı. Burada şu şekilde aktarmak isterim dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğunu. Bir metafor kullanacak olursam, yağmurlu bir havada son sürat ilerlemek gibidir. Parazitlerle dolu bir radyoda programı dinlemeye çalışmak gibidir. Hem burada hem orada hem de şurada olmak gibidir. Peki her hareketli çocuk böyle hiperaktif midir? Ya da çocuklarımıza sınırlama getirmeli miyiz? Sınırlar koymalı mıyız? Hiperaktivite
anormal hareketlilik hali diyoruz. Anormal bir aktif olma hali diyoruz. Burada yine yaş çok kıymetli bizim için. 2 yaşındaki bir çocuk keşfetme sürecindedir. Haliyle hareketli olabilmektedir. Ama biz bir ortama girdiğimizde kendi yaş ve cinsiyet grubuyla kıyaslıyoruz çocuğu. Yani orada bir erkek çocuğu ama diğer çocuklar da onun kadar hareketli mi? İşte bu çocuklar genellikle eli dursa ayağı durmaz diye aktarır ebeveynler ya da koltuk tepelerinde gezinirler. Burada normalin dışında bir süreç vardır. Biz bu gibi durumlarda eğer ki orada bağıran bir semptom varsa ve yaş grubundan bağımsızsa süreci, işte çocuk diyelim ki 7 yaşında normalde kurallara bağlı olmasını bekleriz biz. Ama orada işte sırasında oturamıyor, sürekli ayağa kalkıyor. Orada arkadaşıyla bir görevi birlikte işbirliği içerisinde yapmakta zorlanıyorsa biz burada hiperaktiviteden bahsedebiliyoruz. Buna eşlik eden süreçlerden bir tanesi de dürtüsellik. Burada da limbik sistem aslında frenleme yetisine sahip olmadığı için bu gibi durumları yaşıyor. Orada çocuk kendini kontrol altına alamıyor, durduramıyor ve bundan kaynaklı da sürekli olarak o hareketliğinden kaynaklı olarak da bazı hatalar yapmakta. Sınırlar hepimizi güvende tutar. Sınırlar bizi korur. Bakıldığı zaman burayı da çevreleyen aslında sınırlarımız var. İşte sitelerde oturuyoruz, okullarımızın bahçeleri, hep bir sınır var. Bu sınır da bize aslında belirli alanda olduğumuz için güven verir. Çocuklara da sağlıklı sınırlar koymalıyız. Burada önemli olan kısım şu, ebeveynlerde netlikle ilgili problemler yaşamaktayız. Özellikle son dönemlerde ebeveynler ne yapabiliyor? Burada çocuğun duygusunu daha ön plana alıyor. Evet, burada mutlu olabilmesi için bazı sınırları esnetebilmekte. Evet, biz diyoruz ki esnetebileceğimiz tabii ki sınırlar olmalı ama bazı sınırlarda esnetilmemelidir. Biz 2 yaşından sonra bütün çocuklarla sınır çalışıyoruz. Buradaki sınır şu şekilde, öncelikli olarak çocuğa duyguyu yansıtıyoruz. Daha sonra o kuralı, yani mantık çerçevesinde açıklama yapıyoruz. En son kısımda da alternatif sunuyoruz sınır çalışırken. Burada şöyle bir örnek vermek isterim. Oyun terapi odalarımızda kum havuzlarımız var. Çocuklar genellikle odaya geldiklerinde kum havuzundaki kumları dışarı çıkarmak isterler ve dışarıda oynamak isterler. Biz de tabii ki burada her zaman sınır koyuyoruz. Bu dünyada bütün oyun terapi odalarında bulunması gereken bir materyal ama buradaki kural kum havuzunda oynanmak içindir. Diyelim ki Ali geldi ve dışarıda oynamak istiyor kumla. Öncelikli olarak Ali'ye duygusunu yansıtıyorum. Ali, biliyorum dışarıda kumla oynamak istiyorsun ama kum havuzunda oynanmak içindir. İstersen kovanı kum havuzunun içerisine alabilirsin diyorum. Yani ne yaptım? Ali'ye öncelikli olarak duyguyu yansıttım. Daha sonrasında kuralı ve alternatifi sunuyor oldum. Ama genellikle çocuklar burada da uyum sağlamak istemezler. Orada diyelim ki Ali bu sınıra uymadı. Orada seçim sunuyorum. Yani buranın altını çizmek istiyorum. Burada sorumluluğu çocuğa veriyorum aslında. Yani o seçimi yaparak çocuk ne yapıyor? O davranışın sonucunu kendisi üstleniyor. Dışarıda oynadığı için Ali kum havuzuyla dışarıda oynamayı seçersen kum havuzunu senden almamı seçmiş olacaksın. Karar senin diyorum. Eğer orada dışarıda oynamayı tercih ediyorsa bir seansına kum havuzuyla oynamamayı seçmiş oluyor. Burada bütün sorumluluğu Ali alıyor ama burada da süreç şu şekilde devam ediyor. Biz çocuklara bir günlüğüne mahrum bırakıyoruz. Yani bir sonraki seans geldiğinde çocuk onunla oynayabiliyor. Yine aynı şekilde şöyle cevaplıyor olayım bu sorunuzu. Diyelim ki bir oyun evine gittik. 2 kardeş birbiriyle kavga ediyor. Biz burada da yine aynı şey yapıyoruz. Biliyorum bir konuda anlaşmazlık yaşıyorsunuz ama şu anda dışarıdayız ve bu konuyu evde konuşabilirsiniz. Birlikte evde konuşabiliriz. İsterseniz işte ellerinde diyelim ki arabayla ilgili bir kavgalar var. İsterseniz bir Ahmet sen oyna, daha sonrasında Ali sen oyna. Bu şekilde dönüşümle oynayabilirsiniz dedim ama diyelim ki çocuk yine burada kabul etmedi. İşte orada seçim sunuyorum. Kavga etmeye devam etmeyi seçerseniz eve dönmeyi seçmiş oluyorsunuz diyorum. Burada tamamen bu sorumluluk çocukta oluyor. Evet. Peki hocam, ben bir şey soracağım. Bu okul çağı döneminde ya da kreş döneminde bu dikkat eksikliği ile ilgili bir tarama var mı? Dikkat eksikliği ile ilgili olan süreçlerimizi biz 6 yaşında yapılandırıyoruz. Çocuğun 6 yaşına gelmesini bekliyoruz. Burada bütün süreçlerini görebiliyoruz. 6 yaşla yaklaşık olarak 60 yaşa kadar yapılandırdığımız bir test var. Performansı ölçüyor burada. Bu teste girdikten sonra çocukta işte bir dikkat eksikliği, dürtüsellik, hiperaktivite ya da zaman yönetimiyle ilgili bir problem olup olmadığını görebiliyoruz. Çok teşekkürler değerli bilgileriniz için. Ağzınıza sağlık. Ayağınıza sağlık. Ben teşekkür ediyorum.
8'de Sağlık'ta bugün değerli konuğumuz uzman klinik psikolog Gizem Çelenk'le beraberdik. Çok keyifli sohbet gerçekleştirdik. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.